Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза боккха болх бина Дала дуьнен чу муха ца ваийтина иза? Керстанна а тӀехь, мунафикъна а тӀехь, и бахьана долуша къинхетам кхаьчна хилча. Тамаш бийр бу-кх вай, муха кхаьчна теша керстанна а, мунафикъна а тӀехь къинхетам? Керстанахана кхаьчна хьуна къинхетам. Хьалха дӀабахана хилла долуш долу пайхамарийн умматаш, цара шайн пайхамар бакъ ца вича, цара шайн пайхамар харц вича, шайн орамашкара дуьйна цхьа берриш хӀаллакбина дӀабаьхна уьш. Мох бохуьйтуша, тӀера цӀоканаш дӀакхехьуьйтуш, тӀе тӀулгаш деттойтуш, ерш стигланаш хьалакхехьуьйтуш, лаьтта хеттойтуш, оцу тайпана хӀаллакбина дӀабаьхна уьш. Амма вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дуьхьал бевлла хилла болуш болу керста нах шайн орамашкара дуьйна схьа дӀа ца баьхна Дала. Иза вай пайхамар бахьана долуш цара бина къинхетам бу иза. ТӀаифе а вахана, цигахь царна дин кхайкхина, цара хьо воцург пайхамар вайта стаг вацара теша оцу Дела бохуша, тӀехь тӀулгаш а детташ, когах цӀийш а даьхна, кӀажех цӀийш а даьхна. Цхьана хурманийн дитта бухе охьа а хиъна, гӀелвелла Ӏаш вай пайхамар волуш, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан бӀаьргана ган а гуш, марха хьан тӀееара цунна. Оцу марха чуьра хьан Жабраил-малик хьан гучуделира, Делан салам хуьлда цунна, цо элира цуьнга: Дала шегара салам-маршалла даийта хьуна, хӀай Делан элча. Дала лаьмнаш тӀе хӀоттийна долу малик хьан даийтина хьуна, хьайна луъучунна цуьнга амру дийр ду-кх ахь аьлла. Дукха хан ялале лаьмнаш тӀе хӀоттийна малик хьан гучуделира. Цо элира: Делера салам-маршалла хуьлда хьуна, хӀай Делан элча. ХӀун боху ахь шега, элира цо. Ахь бохуш дерг дан Дала муьтӀахь хилла хьан даийтина ду-кх ша. Хьан дог дохийна бохуш болу керста нах, я лаьмнаш тӀе а детташ, экханаш йийр ю-кх ша царех. Ахь хьайн луъучунца амру дехьа шега аьлча, шена ца деза царех экханаш яр, элира бара элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша дог доху-кх Делан цхьаъ ваша, ша бакъ ваша бусулба нах царех хьан бовлар дог доху ша. Иштта хила а хилла иза. Абу ЖахӀил кӀант хьажахь Ӏикримат. Абу ЖахӀил Делан мостагӀа ву хьуна, цуьнан кӀант Ӏикримат элчан асхьаб ву хьуна, Дела реза хила цунна. ГӀазотехь дӀа а кхелхина хьуна. Халид бин Валид да, Валид бохуш верг, кхин ийман ца дуьллуш дӀакхелхина хьуна, дуьхьал волуш. Халид Делан элча, Ӏалайхиссалам, цуьнан накъост ву хьуна. Ӏумар ибн ал-Хаттаб да иштта дӀакхелхина хьуна, Хаттаб иштта дӀакхелхина хьуна, Ӏумар, Дела реза хила цунна, ялсаманица кхаъ баьккхинчарех а волуша, Абу Бакр дӀаваьллачул тӀаьхьа шолгӀа веза а волуш, оцу тайпана веза ву хьуна. Ӏели да Абу ТӀалиб, Абу ТӀалиб ийман ца дуьллуш дӀакхелхина хьуна, Ӏела, Дала юьхь сий лойла цунна, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дика асхьаб волуш, ялсаманица кхаъ баьккхинчарех ву хьуна. Иштта дукха ду-кх уьш хьадарко.